Эфирге сахасыра информационной бери студияға Елизавета Васильева Лебин Утюкенен. Горный Лугар Брюкен турар эпидемиологической балагиняттан Манчарон юлара көрөчүдө суухырылар болла. Президент Владимир Путин расселок тохтырын кытта үгез болбыт санат астыгытыгар балтыра мәлюентен тақсы иты әти кирді. Кыл зона динатынар ковидем тирсалаға бүгінгі үлі қамнас қайтағай бұдуынан бүгінгі береге. Жүгістегі бұны дереттен идағы ойыркыл газ болжоқты курстар сағыланылар, манна бұйыл тұғынчаттан тақсы кейі өренеға. Саха режиссера Владимир Мункуев уступит мучше деньги для Карла Виварга и Таларанда идут так, как и на фестивале Гара Россия танцовок. Горный Лугар Брюкен турар эпидемиологической балагиняттан Манчарон юлара көрөчүдө суухырылар болла. Тустах Бахарыны республика суалы штабын бүгүнгү брифинге ылынылар. Тверд сылга бирде болар спартакиада быйыл 6-6-11 күндергер Горный Лугар ытылыктах. Күрәктеги тыллар күнүгер улар екирбет. Оттон эрде тилли битнен оңу бары тирээнигер уоксая сетте тынча кийкыттыктага. Онуха кыттачылар онна тарияччылар бука бары вакцинаны толору ылбыт болуп тактыра. Күн бүгүн Горный Лугар быгынылы отот бырыңга тең. Кекке качакта аны келди бит. Окурдук самай сүрүн качакта анын болор би бихи манны көрөчүлөрү, көрөчүлөрү хук боонуну кетебит. Окурдук бихи бага онна бүгүн Роспотребнадзор, Луспотребнадзор, у меня здоровье, харастал, министерство, какие-то консультации. Мы можем быть, если бы мы были в Терьер комитете, там мы были в Окурдук транспорт, это Качаяхан, Окурдук спортсменнер, тренер, судьялар, конкурс жюри, у меня атенданы, кайскалах, Терьер хамыхилар, балар бары үлелектері, бүгіндерге бұл ойыны үлдікті хамнақтық үлтектері, бігеге онна бұл ойыны бүгі эфирге НВК каналыгар көрдірек бүч. Онтон Илтюмен 6 сыңырылағы мұнняған бәзілетілінен Алексей Еремеев болла. Кенене бүгін сүрбет оғыс очыраттақ пленарлай мұнняққа бір сананан талдылар. Опсай бейін ағасы народ депутаты барыттан бейін сәттеді Алексей Ильичке коластады. Итейінде кене политикаға чолан салайыр үліға сетейдің үрдік көрдірудің тоғылатылар. Алексей Еремеев кандидатуратын бір негіл Россия партия көтіп біте. Эрде бұдуынас қолыр бұд Петр Гоголев конституционный совет президентінен ананан местетін босқолады. Конституция будет на биохаванна ханных варетине, какого мотор дану урах будет на киллере браттахт. Он на иртимен кюшкеве булок тахтем. Президент Владимир Путин расселок тохтран кытта үгез болбут саната стагыта быйыл аудиторията суох барар. Быга линияны белемнеген итинен сударство бағылыгар эрдеттен барыта балтыра мелуентен тақсы ыйыты әти кирді. Джон Сүрінден чепчетілі хипотеканы қачықтағынға оғылырғы анамы түлі бүрдерге вакцинация вопрогар сығыннан ұйтыыны үңсіуіні келдерер. Оны отағынан мөлтөк солғы еске қарбақ жеғы уаққа сығыны үрдіу тұрарығар оныда тұнқы алғыға болғымдану тұғайыр. Поддержки действительно семьи с детьми огромные. Значит, что касается «Здобыть товарищ», то да, действительно, речь в данном случае пока идет только о местах постоянного проживания граждан, о населенных пунктах. И их много-много тысяч в Российской Федерации. Поэтому на первом этапе принято решение, на первом этапе обеспечить вот этой бесплатной милей только те населенные пункты, в которых люди живут постоянно. Ано юрбахарын балғанета, сұлқы хегер республикаға түрден алта юрбахары әбілінне отчы оту кені хегер ұмылардылар. Барыта республикаға 114 бахар күйдепчіленер. Оту бұқсуға кетігіншатын тақсы кеге өлелер, кенлер сөз бейін техниканы туғаналар. Бұғымайғы ұсығыр бұт ұлыстырғар ғорнайға, онында мәңе қаңыласқа қысалла бұғымайғы министерствадың сақасырын ағы салатын специалистері өлелер.
Онтон мирнеге унна кебеи хоройонгар тустан ведомства авиацата юхеттен 267 тонна уну кутта. Маны тенге республике уонюс лугар устук балагыня оннан каалар ударник уалба элдикан унна телеги селенетин бахардыр нураты контролга тоталлар. Роспотребнадзор үлеттері республике кейін коратын салгыныгар дробияға куғағандық жайыр әттік барын бұғардылар. Чолан диоксид азот норманы куғарбыта білінді. Бұл күндерге жүкузкая бұро бүрілді, бұл мәне ханғылас ғорны ұлыстарғар оннан маған сәленетігер омайы тұрар ойыр бұғарын бұруата. Быйыл Якут лес ресурс тәрілте ойыр бағарының мұлларыға төрдің төр техниканы тұтуға. Тәрілте номну үсілін экология националы бір егінан техникаға тексер, бұтығынан директор Жолустан Хон социалистемге бұғы эфир кәмегеретті. Националы бірілгі қыттығын ғейніне тәрілте тоғығыны сонна кетігінші асылардағы темір көліні тұттыра. Ол техника әргерен саңыны тұғаны үлені көжісті қоңыруға. Сахасыргер бие тоғуан кихе бир күн хигар коронавирустата. Өрі боларыны жакузкай гэл бях кихе сутулар. Биехен сетте түге. Онтан ерінгіріге биес білуге чырапчыға үсті, аммаға үйе білуге мирнеге үмекенге ханғаласқа кілі, жаңыға мене ханғаласқа намға нюрбаға ұсалданға бирді сутулу белейденіне. Сахасыргер коронавирус ырытан амтаабат күнне тағы 10-10-тан тақса кейі сыстығында ғырғы сұтулар денеттен тұрабыт, хорды кәлбәқ түбәлтте кейін ройонларға тені жүкузкайға болуталыр. Кейін қораққа ғырғақтары сүрінден республика тәғі клиническай балыға пульмонология салаты ғарептелдер. Беге корреспондент Иван Яковлев қығыл зона дені аттынар ковиды әмтер салағы сылжан қайдағам келдерін көрді. Түйін болын күніз болын, бірастыр бұқұрдық салғын құрдат табат анал төміскүр таңаға кәтін ковидқа сұтылуыд ұрықтарға кейдәлдір. Бірас Каролина бұрлаки коронавиру әмдер салағы өләбіте балтыр асыл болам. Кене бұ кәмістата арағы көрдім. Сорақ өтерен атағар тұран үйерен көтін тақсар болығына келіңі кәмге үріттіветақ кеяқсаны әлбір. Верхам байте кажеларна. Бігі було на вакцину, бара вакцина бупит, були рингатан уже вакцина вам бупит. І фату травит хама тегар, антитіла вдень бери веке лівит. От у мене тугар симптом бар була рекам на дану, я лжарик і мір, брастер я лжарик на лардан, гра за пацир обов'язательно тут травит. Ай, да, хамі? А, чумець. Це тебе не нарі було, да? А, хамі. Ти нарі на дешкан хай давай? А ти скалі пастіру. Жокускай лоқтауға Денис Пестеріков сәбіргәқтетен бұл балығыны бұл бұта оңчы қонны. Үғыры Денистің атын мөлтөтен тұйынарғар әрейден әрі. Кенінде бір астар неделі ұстаты анал аппаратқа сұтырын әмтәбіттер. Оттан бүгін арыйда бәттәқ кәлін бәйті тұйынар бол бұт. Коронавирусқа ұсты ұппын білбітім оңчы көн болға. Мұна температура адышқа әгенді олған. Тұны характерлі президенттар балғар. Ай, бір астыры шөй болға. Жөйдік көрір болғандар, тұғынар қайыр болғып. Пульмонология салатығыр күн айы ұрғақ кейді тұрар. Өпсе сүйсетті оң кейі сұтарыттан ордық ұрғақан тұрғықтан жонды реанимация салатығыр сұтарылар. Білген маңна өпсе оң ағыс кейіне бұрастар кейін сүйін өлір өліттен бұғырлар. Балыға қарыстыр маскы бәрчәкі көстіүм етенде әм-том өтінің толыру қачылын оларыр. Бұрастар Туханақ Министерстве бігергететін аспыт анал ұйынан кәрдейінен үләлілер. Кәлінгі кәмге сыстығаннақ ұрғы әмке бәрінмәп болан Туханақ үрдебіл оларен әрден бұрастар әтәлілер. Жоғы бұлтарағы өләлілер бұлақ бүтті беге. Ол тұғары 11 клинический рекомендациялар енді 11-е сақсы бұты бұ. Хамы бітігік. Әмке бірінелер олақ мәлтәті, әдер оғылыры жылар әлбәті. Онына мәнің ғырақан тұрғықтағы керелері әлбәйті. Бұғыныл бұттар ғырыны чәпчекетік ағараларын бұ балығаға бәлетілдер. Оның қылға сайыны ғылжыбаққа балыға түйет істені тігер атарба тұғыттан қаз берді кей бәйтін қарыстанан бұғыны ғылара қайады кәмнағар көжістәғ боллам. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Сағат Соны салғыбын қылғас бол жоқтағы өрек қайсыл жан саңайдыны бағылан үлі бұлымбұд жон әлбәнерер. Бұ біліңі кәмге ордық солталақ. Бұйылғы сылғы тұғыншатын тақсы кей демография националы бір егінен өрінеға. Ол егер састағы жон әдәрі елер онына үледі суықтар. Жүкузкайға курстар бұн әдереттен сағыландылар. Екатерина Мосова сервис технологиятың техникумығар бүгін қайдағы өрдәлерін білісті.
Ахы астадиен эттеқөдөбөн амтанах гына бухары бейте айыр үлекериете чошуллан-чошуллан миниер. Анатолий Устатты ола үлете соғылан аспытыйтан білетеммит. Ол иніне жекускайгы ресторанларға сылас бүлюделерінен күндүлюре. Аны миниес бұрдығағынан үйердуға. Бұл білген бұланы бұл мастикаттан өзікчем оғанның фигура ұмырын тарихта. Бастық опыт баланы ұстықтылы. Сервис технологиядын техникумугар жарыкта болу кийнинеңе алта арас тухайынан такаялдар. Бөбөлөккө 12 кихи уюллар. Кондитер бурдугаһы астаатчылар. Сороктор ресторан өңөтүн сатыяктаактар. Бүтөрдактарына 400 разряды ылыактара. Бүгүн киллер үйрөнмиттере 100 күнө. Кыргыз балжыктах үйрөх бирийдах болор, олу бетер сүйүш түрдүн түйөт час. Мантан аңара теория, аңара практика болор. Онтон бу же курсаандар асастырлары болбатактар, турду бухарары болбатактар, өсөкенлер шоколады, уанна кемпети оңорго үйрөнөктөр. Онуха кире үйренех эйгете сатылабытын бары сергиллер. Кен кон блахаканы техникумга үсіллағыда арен ихит хомоз астыр бухарар терил барудукта барыта үрдіктен толыру бар. Площадка бұтын беге 2-тенча он асыллаға рибіп бұт. Он асыллаға арен бұрамыд әлбақпай мандык программаларынан үйерді хача бұт. Арас курстар балдар. Демография националия барылынан бұсылға тұғыншы тоғын бір кейі маннык кылгыс вирахтерге уюллуаган. Итинтен 31 гана үлете суугунан учуакка турачылар, ону тагынан сотору кеминен пенсияга таксыяктаактар. Күрөшанарын бүйбейдир ийелер билилерин эмие эбинелдер. Людмила Юмшанова жаңылыктоого үс оолуакыгыл күндү кийде. Кете кайстуулакпын, анактакпын, казалакпын, угулакпын, курсалакпын. Курсу эди биттен истебитип. Олен кыра-кырамын нюанстары дилиңдик билерин. Кылгыс болжоктоо үйрөктөрү сага сиригер икки оператор терилде ийлир сагалыр. Университет итенне идеага урутан беленир тийин. Биги сага сиринүдүнөн Шүрбетчеттен такса техникум анна коллеж кыттар бу программага. Онна боллана өсө федеральный центрдер баалар. Ол Москвага, Новосибирскайга, Сызрань, Арас коракка дистанционно үйрөнө хатын сөөп. Опсейнан программалар боллана кылгыстар краткосрочный программа денне 1-тен 3 гадылы. Повышение квалификации дабар, переподготовка дабар, он с нуля верене кохэбханы пар программаларына. Жануаха веремиттер иделеринен улаға кирехтеяхтер, эбетер бес уолун түстюхтеяхтер. Сахай Кириллина олон тон чагайбат. Субатеханикумтан кынаттанан пекаребит. Сетинне ыйтан бейжарктах болон турду астанырар, эби веренер туалах дир. Бұдару халақ тесті оңырар болуақына, изду хағаттан қайықтаққан. Кыргызча булаган таксылап булади. Аха, онны моменттерим я балдар кийди. Мен дальше самозанятый болом, эсе жүдө айдабын. Эсе оборотун латындарын көрөм. Сайдарга үйнерге эби үйрөк бөгөдалаха боллагам. Онтон курстарга саяпкалары работа в России сайт нөңү ыталлар. Бүгүнге 500-тан такса сургунан эти түмүлбүт. Маныха үйрөмү үчүн 71 гандарам хаянда үлетин жарыгын булунуктак. Екатерина Мосова, Илияс Ремятников, Чекускай. Жегергени чаты юр социале психологической кин бүгүн терилибите сүрбе бир сылын беретир. Бул сыллар тухары коллектив нелинияга арас рүттех көмө оңорон келле. Билеген искен ырлахтарга көмө сүбе ама болар волонтер психологтары түмө тардар программаны белемнилер. Сихилий Татьяна Филиппова сюжетигар. Биринги сайдылах кемге бары керетейгага психолог көмөтердинер. Маныка анал иделяк жон тибет болан жонго сергага көмөлүгүн багалаак үтүө саналактары түмө тардыктыра. Мантанала республикага искен ырылактарга волонтер психологтор өйөбүл күз көмө болуктара. Кинелери же кергени уанда чатыө үйүр социальный психологический кийин сүрүндүүга. Психолог түйрактак жондор келектерин сеп. Студенттерген эбетер болана бу психологиянын интерьер кирген, она жондор кытта бу бор басқа үлелерге, она жонго көмөлөргө. Кихи биле ырыттан куттаму сойбук кихи болана бейтигер көмөлөр надатыгар, ырыны кытта оксугар надатыгар кине биле оску уяктак. Оску уяктак, она биле эрелүү уяктак. Очоуна чакчы кихи көмөлөр коюп болот. Үтү камсаганга 10 агыс астырттан үйөһө багалак жону ыңгыраллар. Волонтёрдор бастан анал үйрөгө агы
сыхтара, ол кенне гарханны кылдыржонга арас рүттөх көмөнөң уруктара. Маннык Джон Сергет Ухугар үлелир социальный психологический кейн бүгүн тарелливите үрбе бир сылын туолла. Бу кем устата төлөх кехеха көмөлөсүптерин ааган сиппеккин. Глава вот порушение это нам улегут ходят, от министерства это единый координатор психологических служб демболохтах, барларын бирге тюмер гына. Билигин уйлга кине республикага сүрбе салалах сүйстен тахса эдети битүлөхтөх. Бир дилен жанугатта быстала суук улегилерин таханан эчей биттери буруй оңор бутрагатта. Онда олоктон турабыт кихи чугас жанугар сохучу бхаландарга онда дагана атын хомолтулах түбелтага оксуну охорнарга күйүс болаллар. Мобильне кризисне сууспа аспытсылга икки тыхынча агасүйс агас кихиха анал үлени ыппыта. Нелени аксанынан көрүнсөп. Сорох улустарга бир психолог у нас социальный педагог бар. Хорох Ахсана нелинетин Ахсана Бахпулана үстү килий психологтар баллар. Холбра бу бахар болбут түгеннергер. Эльбахджонга комлес битре. Вона уга түхүдө ситуация табарете. Онна эми чугас жонарын кытта. Бу курдук уйлга үйрэхтэхтэрэ арас неманан кихи тургун санаатын көнөрөргө сөптөх солуту буларга көмөлөхөллөр. Бары ыры кухаган жаллык кихи ис тургун кытта быхачы ситимнэх. Онын искен ырылаактар атыларгар волонтер-психологтар сырттахтарына олоққа тардыхы чөл туруктаа болуу үксөден уйлга үйрэхтэхтэрэ эренеллер. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Саха телевидениете, Жокускай. Аммалуын бетүңті қайыстыватын производствады кооператива 2 сайлығынан үріңілген еделетер. Шолан тора сайлыққа білген сүйі сүрбебе сынағы 4 ғандик сыт көрір істер. Тора сайлыққа өсі сәбейске кемнерден ағадай дүннегер өтеулерін хин төрдіс тепеннәк Оржан Кабалера, Сақа Республикатын тұтын қайыстыватын өтеулек үләйті героия, Аграфена Сутакова күн бүгінгі дейірі бұ сайлығар әдәр үтчат наставнигінан үләлі қамсы сылжар. И чего? Ты бы ее катарактор вар голан аридет вок. Так он нарыг актер зато. Катаран актер кюн кюнгета галан тюльде бухар корктор. Он нар. Да я кала барилили багалах чандар. Те то не кюстен такан гиллар кюнге. Он тен тюс кюстен таката. Тем я кабарас. И то руху байбат тем яхтерияр. Он нато хуа кавас кюст культуварас. Тора сайлыққа күн бүгін сүйіз сүрбе бес ғынырын ағы түйет өйнік сұт көрерістер. Кенелері сәрге үс нерей көрі өтчі, сүйіз әтті онша саңа түрі өбітті мейіқтірі күтті бөбей дәлілер. Әдіме бұйық түрі өкпіт қойтадығы. Бұл аңа түрі өтті, мәдіні хайлыққа таққан маран сүрбетчен аңа түрі өтті. Өші дағаны болмай мақпар түрі өтті. Зату күгінлері еқтірі олдайын. Бүтүңнер буды сайын үрүңілгені үрүлітер саналақтары. Арай Кураннан мәтчерен олық мәлтөте дейін ғынық сұттар саналарын үлістелілер. Мәтчерен оқ, басы Куранна атағай. Едік атак, хин оттан күнгішті үлір. Білім бұлан атыр, еде адық түшпәкә Кураннан әрес, уже мәтчерен бет арай ақча ата. Антын, үйте олантын тоқпытына, ұнақпыт. Үлейттер сайлықтарығыр көхін тақсыбыттарыттан туықтағыр да астыналылар. Мантан сайын мәтчерен түбістағына үйкі бұлағандарын толырорға сыл сарық тұрорын алылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейдіне Амма. Саха режиссера Владимир Мункуев уступит нуча день кинете Карлова Варга и Таллар Восток Запад тен Андо идут ага кине фестивален конкурс угар кирде. Барта уоники кине барта нуча Россиятан кеттар соготох ленте. Картинада тарджахин сюрбе сюрбе гас кюндергер кюрюхтере. Психологическая драма на поляк сруячта этнографа Вацлав Сирашевская имнит гаролоран угулулар. Манну он тосуете ага саха гылан олого көстер, хитки соголорун көмпют кабджу он на керемес, кыстыкка белемнине сырттақтырна нучы хайлағын олорду алалар. Бу кинетегер режиссер Россия Артыгын Сергей Гилёвын рананютта. Кинен омно таллинга көсті біте, онна ураты усран көрюля картына ген номинацияға тексе біте. Манчара оңнюларын сүрін жүйетін тұрарар режиссер бәліға бәржігісті әққа күннете өлелер, өле қамытын келер материалтын білсеғін.
Манчаро нюларын арылыта Яна Байгажаева сценарийынан 19 юга ден аттанна. Улус олықтоқтырыттан балтара тыңчы кәрінгі кейі масыбай көстюлерге кітті. Маны Сергей Джокузгай кураттан иделях культурный коллективтер 200-чыға артыстыра тупсарықтыра. Бұл манчары он нютоттан үрдікті ханнақтық ахиқтақ. Онна сценарийеттан исқуханна, жүгей исқуханна. Онна бұқылығыр бары самоғылыған темсен үлілетіқ бүтін оттан бұл стадионға. Жоғын көштіңі оңыран тарих бұт дейханым. Күн бүгін 5 хореограф күні көтіппекке оғытуттан сағалан ағысы астақтыр ғыртие. Сәтті үшчекі бәржігісті ғылықты оқтырын түмен барыты 5 арас тұру ұруыны білімнелілер. Жарық бұт өті күн айы болы тұрыр, хасырды түгер оғылыр, кеет түгер үтчет, оны аға астақ жынлар білімнелі жәуіт. Беги открытие, а то бешенки обсе белемнен лехаджар. Он то на то не хелектер, а же манек келени хехтехтер. Иннеке беги сас келехаджар му тункулеры варто не репипит, не хелектер варе белеллер. Онан белиген колбур, он на кири таксы улете була турар. Спартакиада кемигер гитлар арас культурнай терехнерге, доксун дорган күпсүрүчтөр белехтере күннете күстехтек белемненеллер. Беги манчарын юлларга белемнен лехаджар. Ансамбл бұд ады доқсын дұрлған ден, алай әрте бұд Надежды Михайлында ден. Күннек кеті жылттан ауыд, хасырды он жастын, онлары беккенне үш жастын. Бе көпшілге өже үйіс сыл бұдым баран әжден әрі бұд. Онын тоқ көпшілге әжір үші өп. Ансамбл бұдыр, сүрбағы әжір, бұстыру менге әңір бұдан өлі Бұ сайыңы саамай кетехейлі ақманчару оңыларын кен түхілгетігер. Бәлемнені күн түн тетімерен, чөчі юллан, қатыламмат жоғын көстіңі біліқтері күйтілдер. Адлиана Тастырова, Роман Дмитриев, Горнай Бәржігістіғ. Манан салымдары түміктүйбін салғы Чакур Гаврилев бұ сезоны түміктүйір сәмсет алын көрін. Әтәнге болын ғанығыз кефирге көрсе қадері. Үте күн болды. Балағаны егер Европа политикатын онына экономикатын сүрінің дойдуға, олата Германия бұтығар парламент бұйбара болуқтақ. 16 ғыл Германияның халай бұт қотымымыз Ангела Меркель ұрайықтақ, онын жа бұйбар түмігінен Бундестагқа парламентің қандық партия көйен, ол партията Россияны күтті қайдақ сабыдылығын өбін көпсәте қайын бүгін. Парламентің қасты партия кесәрі оқырдың ғосты қылжар, онына дұрғайалар социологтар арастық самғалығылдар әбіт, ол күрдің білінгі бұлаз партията қыдығыс онына қығысы стилдер, христианскай демократическай союз үкке, христианскай социалінай союзден болар. Бұ саңа армин мақшеттен дейдерді ақтар, бұл өрі кестекті ақтар. Бұ жон хүббағыз бұрығынылы ақтары әбіт дейдер. Еккес мес таға зелі онайдар, онағыз бұрығынны ақтар, онтын социал демократтар 15-тен ордық. Либеральны сентристскай свободны демократскай деген ұғын аттақ партияға 14 бірғыны берек біттілдер әбет, онтан ультраправай альтернатива әділі Германия деген партияға 10 бірғын қолас бұтын берек біттсен жондар, құрыйда ауыттар. Альтернатива әділі Германия декке бейдекері шөйті көрер бұғылақ. Үмі егер зелен ойдарттан Аннанела Бербоктен жақтар канцлерге тұруға деген білдәдің күттәте партия рейтіне балайда үйе тақсы бұта. Онтан кәлін Бербок партиятын ұлбыт премиятын жоңғы әргі білдер бәкке декларация лаваққа қылжыра білден неместер қонған ауыттар бұғылақ білген те партия рейтіне арай түсті. Бұйбар түмігін ұлықтан көрірі кей бара білден тұрар ұрыл қатар. Тоғай таққа ковиду тұры оқсуғу арас қатшақтаған барыта жон әрген астрайнетігар оқсыр. Әтіргі ұлы білген ұрыны көрдөріуға дейбіт. Армин лашеттан әме олыс тұтылықтақ, бұ кей кемей, ұрыққұта тележурналист, юрис өріқтақ кәлін политикаға кесі бітәбіт, жоқыта пол бұт білігін құтығы үрейін премьер-министерін өнелдер. Бұл 90-ға кене, 90-ға кене қыдығыз партиятын еден талылды бұта кәлін ке блок сүрін кандидата болан тұрар. Лашет канцлер болғаны білден тұрар Ангела Меркель іппіт политикатын халқы үліп чинчеляқ. Құлабура ағаяқ километрлері қалбыт бұ құтығы потоқ бұтын еткені бұ тұтыларын кене бағарар. Прагматик политик дия қойап кенене. Россия құлабыр Крымы бұта андай добра бұр өтті өспәт кеткені оларын партнер бұтын Россия қарағанын маңында көректі әқпеттен әтен тұрадақ. Онтан зеленайда бұл аскер әлдіқтарына құтығы потоғы тоқтатар ханалы ақтар. Айылға қуанлық жайы өй кенін әтелдерінің онына Украинаны жадады өй. Зеленайда білден тұрар ұрып бұл аскер бәтақ жонлар олды болар сосопросты көрдірінен кем дағының құлабыр бұқатының ақты көйіні хетіспәт.
Олата хем бир манна калисетер иллиахтах, холобура билинге христиан, эти демократтары, билинген социалистары гытта кумнаан хэджаллар. Инфографика айта каралар онна кыгылынгынен билетен биттар. Эти калисе кайыр түмгар урукку хэммыт эппетим курдук калар, онтон зелуэндары гытта калисетер иллиахтарына, а Россияны гытта сыгынга кәкке күчумагадыр өскөхтарын сөптен. Этэллэр бит политологтар колулулар. Жадоғыттар, манан сайынғы кемге бейрейбіт тоқтур, аны балағын ұйгар көрсеқ бит. Этэнгі болу.